Dans la Brière, la règle ne s'habille pas de conte, elle s'énonce comme une consigne d'atelier que même les enfants savent dire en silence. Les nuits de brume, on ne suit pas la lanterne qui flotte au-dessus des roselières, quiconque lui donne un pas meurt avant le premier coq. On ne discute pas les exceptions, on n'interroge pas la beauté de la lumière pâle quand elle passe sur les flaques noires, on ferme les volets avant que l'humidité ne prenne le goût de fer, on couvre les lampes d'un linge bleu, on range les seaux d'eau pour qu'ils n'offrent aucun miroir, on pose une bassine de cendre au seuil pour boire les syllabes qui voudraient sortir. La brume travaille comme un métier, elle rassemble les odeurs et les voix, elle fait passer au-dessus du jonc un halo laiteux qui imite la marche des hommes, elle accroche au bord des levées des appels connus, le prénom d'un enfant, la toux d'un vieil homme, un clapotis qui ressemble à un cygne, et la lumière avance en montrant le chemin qu'elle a choisi, jamais le nôtre. Les maisons posées sur les buttes sèches en trétier ont gardé la mémoire des noyés sans récit, les registres de la paroisse sont une colonne sans commentaire où l'on aligne des initiales et une heure, avant le coq disent les vieilles en remuant le marc à café, et les hommes de chaland indiquent à la perche les emplacements où la vase garde plus longtemps l'odeur du cuir. La Brière a mis en place une économie de correction qui valent plus qu'une histoire, cordes de chanvre goudronnées nouées d'anneaux de liège, piquets de frêne déjà pointés pour s'enfoncer à la main, feutre lourd destiné à étouffer le timbre d'une planche, ruban d'étoffe bleue pour voiler les lanternes, sac de sel gris, pot de cendre de tourbe, clochettes emmaillotées dans une chaussette de laine, et un livret noirci où les gestes s'énoncent sans lyrisme, couvrir, assourdir, riduler, lester, ne pas regarder en face, ne pas nommer. La mère dont l'histoire commence ici avait le travail des doigts sûrs, couture dans une maison à toit de chaume, étagère basse, linge plié, un chaland calé contre le piquet du jardin, perche poncée par l'usage, un petit garçon d'âge fiévreux, ces saisons où le corps expérimente la chaleur comme un outil trop neuf. Le jour entier, la peau s'était tenue moite, la bouche acide refusant l'eau, la nuque collée au drap, et l'air déjà laiteux entre les granges indiquait une brume à venir, cette épaisseur qui supprime les distances et remplace les bords par des halos. La mère avait posé le bol d'eau sur la table pour surveiller la surface, elle n'aimait pas les reflets de cuisine qui se transforment la nuit en appel, elle avait laissé à côté un carré de toile sale pour couvrir l'eau si l'envie d'un prénom montait à la gorge, elle avait serré au pied de la porte la bande de feutre qui étouffe la plainte du bois quand on pose une décision dessus. Elle connaissait la règle, elle avait vu, enfant, une femme partir derrière un halo qu'elle croyait être le feu d'un pêcheur, au matin, la barque vide, la perche plantée dans rien, la chemise d'homme accrochée à un piquet comme une peau offerte. La brume arriva par le bas des herbes, elle monta de la tourbe comme un souffle froid, elle prit d'abord les fossés, puis les prairies, puis la route de cendre, elle avala la dernière lueur du ciel en découpant les toits comme des silhouettes de carton. La lanterne, comme toujours, ne naquit pas du côté des maisons mais à deux champs, exactement au point où l'œil croit deviner un petit pont de planche sur l'étier, à hauteur d'épaule d'homme, couleur laiteuse, sans attache visible, avec cette manière de battre qui n'appartient ni au vent ni à la main. La règle exigeait de fermer sans regarder. La mère baissa les volets, couvrit la lampe à huile, glissa un chiffon sur la cafetière pour empêcher la brillance d'offrir une seconde scène. Le petit garçon gémit. La voix, derrière les planches, se comporta comme le savent les marais, elle revint avec un timbre qui n'était pas la sienne et qu'il était assez pour faire lever une mère, elle prononça la syllabe intime qu'on ne dit jamais à l'extérieur, le diminutif qui donne aux bouches l'illusion de l'innocence, et répéta, avec le souffle exact d'un enfant qui a bu trop vite, la demande qu'une fièvre fabrique. La Brière ne prend jamais les voix des étrangers, elle imite celles qui collent aux mains. Les corrections ne s'occupent pas du cœur. La mère posa la paume sur sa gorge pour empêcher la réponse, elle déplia le livret noirci, non pour lire, pour se rappeler l'ordre, couvrir, assourdir, riduler, lester, et elle prit la caisse commune posée près de la porte, corde de chanvre, anneaux de liège, sel gris, cendre de tourbe, feutre, ruban bleu, clochettes étouffées, piquets de frêne. Elle fit ce que font les pays quand ils refusent d'être des spectateurs, elle transforma la brume en atelier et la lanterne en machine à neutraliser. Elle descendit jusqu'à la levée avec un panier qui ne disait rien et fit signe aux deux voisins en tapant 2 fois du poing contre le piquet, on parle par coups pour que les voix restent dans les poitrines, on ne nomme rien dehors quand le jonc est blanc. On déploya, au ras de l'eau, une ligne de corde à nœuds, nouée de flotteurs de liège irréguliers, non pour supporter un poids, pour casser la police que la lanterne aime, on posa, entre 2 piquets, des chiffons imbibés d'eau salée pour absorber l'éclat si un rayon cherchait un miroir, on suspendit, sous le rebord du petit pont de planche, des bandes de feutre pour empêcher la planche de parler si des bottes y bondissaient malgré l'interdit. La lanterne, au-dessus des joncs, modifia sa marche, elle glissa d'un étier à l'autre avec une paresse qui est sa politesse carnivore. Le garçon, dans la pièce, eut une série de respirations creuses. La mère, entre la levée et la table, organisa le corps comme on cale une charpente pendant qu'on travaille autre chose, elle posa sur la poitrine de l'enfant un torchon humide pour alourdir l'air, elle glissa sous ses genoux un sac de sable pour casser l'angle qui favorise la panique, elle laissa un goût de sel sur la langue pour retenir l'eau,
elle plaça le bol au bord de la table pour que la surface lui prenne, s'il s'échappait d'elle, la syllabe qui la tuerait dehors. Elle se remit au marais, car la règle est à double entrée, la maison se tient et le dehors s'empêche. La lanterne, comme les vieux disent, c'est trouver les interstices des choses. Cette nuit-là elle chercha la fenêtre d'angle qu'on oublie, ce carreau trop propre qui trahit l'économie d'une lessive, elle y envoya une pâleur plus maigre, juste assez pour que l'œil croie voir une silhouette qui rapetisse, un enfant qui s'assied par terre parce qu'il n'a plus de jambes, on appelle cette illusion le pli de la brume. La mère laissa au chambranle une poignée de cendres pour salir la vitre, elle couvrit le coin d'un torchon humide et coinça le tissu sous la pierre, elle refusa à la lumière un théâtre. La Brière, vexée, répondit par la voix. Elle donna, dans la ruelle entre deux maisons, le claquement d'une cuillère sur un bol, le son exact que fait une cuisine quand on veut faire avaler quelque chose à quelqu'un. Le feutre posé contre la table étouffa la réplique, la clochette de la porte, garrottée de laine, ne parla pas. La décision qui vient toujours fut celle-là, tenter de rejoindre le médecin de l'île de Fédrin par le fil qui court de digue en digue sans poser le pied dans les herbes hautes, faire passer des choses sans donner une chair, tirer sur la corde un sac de remède, renoncer à l'idée de voir une silhouette venir dans la lumière. La mère noua à la rambarde du ponton une corde claire passée dans une poulie, elle y accrocha un panier aux parois hautes, elle couvrit le panier d'un linge bleu pour retirer au trajet sa brillance, elle lesta d'un petit galet pour que la ligne reste basse, elle fit glisser l'ensemble jusqu'au premier îlot, puis au second, main qui relaie sans phrase, 3 coups dans le bois pour dire reçu, un coup pour dire renvoyé. Les voisins sur l'autre butte suivaient la même morale, on couvre d'abord les surfaces, on assourdit les planches, on ridule l'étier avec la perche pour casser l'image, on leste la corde pour qu'elle ne chante pas. La brume, vexée, proposa un contre-champ par le jonc, petit frottement à hauteur de mollet, ce bruit qu'on connaît quand un enfant se cache et se relève en riant, on appelle cela la plaisanterie du marais. La mère n'eut pas le temps de croire au rire, elle répartit les poids. La lanterne, pur instrument, modifia sa hauteur, elle descendit de 2 mains comme pour se rendre utile, elle passa juste au-dessus de la large flaque appelée miroitement du curé, là où même les anciens gardent la perche en main, elle prit un tremblement de lanterne humaine, pas trop, juste assez pour que la conscience se donne une excuse. Il existe une correction pour cela, on avance une autre lumière qui ne nourrit pas la faim, une lampe sourde. La mère en avait 2 prêtes, boîte de fer blanc, troutaille d'ongles, volets intérieurs que l'on oriente vers le sol, linge bleu devant, mèche courte, elle donne au sol une lueur qui suffit pour les pas sans offrir de plan aux illusions. On posa les lampes aux extrémités de la levée, basse hauteur, on refusa au halo le droit d'être seul maître. La Brière, contrée de feux follets et de gaz en colère selon les livres, préféra ce soir-là les disciplines, elle perdit de sa netteté à mesure que les lampes sourdes prenaient place. La voix du dehors se rapprocha pourtant avec l'entêtement qui fabrique des morts, elle choisit le timbre exact de la mère, elle prononça la syllabe qui nomme la mère au petit matin quand on tire les volets, elle la situa juste derrière la haie du voisin, à une distance si plausible que le corps se penche tout seul. La correction tient dans la bouche, pierre lisse. La mère glissa entre ses dents un galet de Loire qu'elle gardait pour cette utilité rare, la langue occupée n'a plus de place pour la réponse, la mâchoire retient ce que la poitrine propose. Elle fit 3 pas de côté pour briser l'axe avec la haie, un pas inversé pour casser la ligne, elle posa la main sur le piquet pour lester son bras et ramena la voix à l'intérieur comme on replie un fil. Le panier revint de l'îlot avec un flacon d'odeur forte et un billet griffonné, tenir couché, linge frais, goutte sur la langue, pas d'ombre, ne pas suivre, et un second paquet, plus lourd, une petite bouée de liège, un tour de jonc, 2 pointes d'acier, les objets que le médecin donne à ceux qui choisissent parfois d'aller contre la règle. La mère n'avait pas l'intention d'entrer dans la brume, elle savait que l'outil devient piège dès que l'on s'en remet à lui, elle laissa la bouée dans la caisse et garda le jonc pour serrer son poignet, rappel matériel qu'une main vaut plus qu'une intention. Le garçon, depuis la table, lança un appel faible vers l'eau et claqua la langue contre le palais, signe que la gorge propose encore du refus, la mère cala mieux le sac sous les genoux, elle massa 2 secondes les côtes pour faire descendre l'air, elle posa une goutte de remède sur la langue avec la patience qui sauve, elle retourna au marais. L'heure chavira légèrement. La lanterne s'était figée à une hauteur improbable au-dessus d'un trou d'eau où même les canards refusent à certaines heures de poser la patte, elle tenait maintenant un rayon plus net comme si quelqu'un avait ajouté du métal au milieu de la brume, elle imitait mal, ou trop bien, on aurait dit une vraie lampe tenue par personne, c'est à cet endroit que l'habitude tue, les voisins savaient cède, ils se disent que la Brière a ses exceptions quand un enfant appelle. La mère refusait et c'est pour cela que la brume insista. Elle mobilisa la correction qui ne ressemble à rien, ridulée. À 3 longueurs de perche du halo, elle fit, avec la hampe, de petits cercles au bord de l'étier, chicoupa la peau en milliers de plis pour que l'image ne tienne plus, elle jeta une pincée de cendre de tourbe à la surface pour salir la lumière, elle tendit sur 2 piquets 2 rubans bleus pour couper l'axe, l'ensemble dessina un piège non pour la lanterne, pour sa route. La lueur hésita, elle aborda un autre chenal, elle revint,
elle fit ce qu'elle fait avec les hommes, elle chercha la voie la plus facile, et la facilité cette nuit-là s'appelait ligne préparée, corde tendue, ruban, cendre, feutre, lampe sourde. La mère gagnait des minutes, elle ne gagnait rien d'autre, les minutes suffisent parfois à faire basculer le corps d'un enfant du côté tiède. La brume, pour la première fois depuis que la Brière avait mis au point ses outils, pataugea dans un mensonge qu'elle n'aimait pas, la maison offrait moins à mordre que d'ordinaire. Alors la lanterne renouvela la ruse ultime, non plus l'appel, l'imitation du pas. Elle donna, sur les planches du petit pont, les deux bruits d'un pied d'enfant maladroit, l'un court, l'autre traînant, avec ce défaut minuscule que la mère reconnut et qui la sauva de la bascule, un grincement de clous absent à la maison, signe irréfutable que le son venait de dehors, fabriqué sans mémoire, pas de la planche qui avait 100 fois crié sous le vrai pied. Le marais a son erreur, c'est là que les vivants s'engouffrent, ils reconnaissent le presque et y mettent le reste. La nuit grossit comme une gelée. Le coq du plus proche hameau avait, par habitude, une avance sur les autres, mais on n'achète pas une heure avec un animal. La mère savait que certaines morts surviennent largement avant le premier cri, elle savait que la brume aura un dernier sursaut au moment exact où l'on sent venir la fatigue et l'orgueil d'avoir tenu, c'est la compère. Elle disposa alors l'ultime correction, non pas un objet, une promesse faite au livret, si la voix se rapproche trop et imite le souffle du garçon à la hauteur de ma main, si le halo prend la taille d'un bol juste au-dessus d'un étier et propose la route, je prendrai le chaland, non pour rejoindre, pour affamer. Elle tira la barque plate sans la heurter, elle glissa la perche sur le bord du ponton, elle couvrit d'un feutre le plancher pour que le bois ne dise rien, elle plaça à l'étrave un rideau de jonc coupé, destiné à riduler d'avance tout ce qui se présente, elle noua à sa taille la corde de chanvre passée dans 2 anneaux plantés au ponton et au piquet, si la brume tire elle tirera le piquet, pas moi. Elle tapa doucement 3 fois contre le bois pour avertir la levée, elle serra le jonc autour de son poignet pour se rappeler au contact du moindre frottement qu'une main vaut plus qu'une intention, elle glissa entre ses dents la pierre, elle ramena dans sa poche la bouée inutile et garda contre elle le sac de sel, dernier poids. La lanterne, voyant une surface à mordre, s'allongea comme une haleine soufflée, elle chercha à passer entre la barque et le ponton pour créer la ligne qui avale, elle trouva à la place une herse de jonc, une corde à nœud, une peau ridée, une lumière basse qui ne te nourrit pas, elle ne trouva pas de miroir ni de nom, elle hésita encore, puis elle posa sa pâleur au-dessus d'un trou d'eau qui tut sans bruit. La mère planta la perche, non vers la lumière, à côté, elle fit craquer l'eau comme un dracon tord, elle surchargea la surface de petites rides qui dégoûtent les feux follets et les gaz, elle envoya au marais ce que le pays sait lui prendre, du travail. La nuit se sentit vexée, elle se mit à feindre des silhouettes entre 2 roseaux, elle proposa un manteau noir à hauteur d'épaule, elle inventa une chemise flottante au coin du petit pont, elle eût mis une voix sur ses tissus si la pierre n'avait pas occupé la bouche de la mère. Dans la pièce le garçon fit un soupir qui n'était plus un appel, un soupir de corps qui reçoit enfin son air. Le coq ne parla pas encore. La brume resta entière, lourde, fermée, elle n'avait pas eu sa vie, elle n'avait pas de raison de se dissiper. La Brière, les nuits lourdes, ne dit pas merci quand on lui échappe, elle demande un reste. La mère le savait d'atelier, il allait falloir tenir le chaland immobile à contre, perche plantée, corde tendue, rideau de jonc en place, lampe sourde basse, sans tourner la tête vers la lumière, jusqu'à ce que quelque chose d'autre que la volonté décide pour elle, la première coupe pâle au bord des toits, le cri sec, peu musical, d'un coq loin, pas celui du voisin immédiat qui s'est amusé parfois à devancer, celui que la vallée accepte comme minute. Elle ne parlerait pas, elle ne remercierait pas, elle laisserait à la table le droit de dire oui au matin avec un bol d'eau qu'on remplit en silence. Elle resta, bras tendus, pierre entre les dents, main sur le jonc, dos contre la maison, et la lanterne, obéissant à un mécanisme plus vieux que la peur, se remit à battre comme un cœur sans corps, 2 fois lent, 1 fois vite, ce rythme qui a perdu tant de monde. La suite prendra la forme d'une patience brutale, invention après invention, pour empêcher la brume de trouver sa route, pendant que, dedans, un thorax reprend son métier. La Brière ne se gagne pas, elle s'épuise, et la nuit, elle, n'en a jamais manqué. La nuit ne recule pas, elle s'étale comme une peau froide au-dessus des étiers. Le chaland reste calé, perche plantée, corde de chanvre passée dans les 2 anneaux, rideau de jonc dressé à l'étrave. La mère tient son poste. Les lampes sourdes répandent au sol un halo bas qui suffit au pas et n'offre rien à mordre au marais. Dans la pièce, le thorax de l'enfant suit la pente qu'on lui a donnée. 3 battements pour pousser, 2 pour tenir, 1 pour laisser. La goutte posée sur la langue a trouvé son chemin. Le bol d'eau sur la table demeure lisse. La maison respire par les mains. La brume change de métier. Elle quitte l'illusion à hauteur de visage et descend dans les outils. Le seau du puits, dehors, se met à claquer contre la margelle avec un rythme qui copie l'impatience d'un parent. Le fer voudrait faire timbre. Le feutre posé sous l'anse coupe net. Le battement se perd dans la laine humide que la vallée garde pour ses urgences. Sur la petite passerelle en planche, l'une des dalles grince d'une plainte presque humaine.
On plaque dessous une bande de suif et de toile. On cloue 2 pointes froides dans la traverse. Le bois se tait. La lanterne, vexée de voir des objets devenir muets, se multiplie. 3 halos jumeaux se détachent au-dessus de 3 langues d'eau. L'illusion propose plusieurs routes pour une seule gorge. Les corrections se dédoublent. On tend une seconde corde à nœud, non parallèle, en biais, pour briser la tentation de l'alignement. On jette des poignées de cendres de tourbe selon un damier pauvre. On peigne l'étier avec des perches courtes, dans de bois taillé au couteau, en quinconce. L'eau plisse à contre-champ. Les halos flottent sans prise. Ils restent pourtant, obstinés, comme si la nuit avait du stock. Les voisins travaillent la brume comme on entretient une écluse. Les portes sont toitées d'un feutre humide. Les fenêtres portent des bandeaux bleus qui mangent les éclats. Les clochettes des bêtes sont emmaillotées dans de la laine. Au seuil, des bassines de cendres attendent la syllabe qui déborderait. Dans la ruelle étroite où les voix aiment ricocher, on a tendu des draps mouillés entre les piquets de clôture. L'air s'y use. Sur la levée, de petites pierres blanches peintes à la chaux marquent les points d'ancrage. La méthode s'écrit sur le terrain parce que le papier se mouille. La brière cherche un autre muscle. Elle fabrique un bruit de pas d'enfant sur la levée, irrégulier, pressé, traînant. Le défaut minuscule qui avait trahi tout à l'heure disparaît. La mère vérifie autrement, par l'odeur. Le jonc coupé porte un sucre vert, la vase un fer lourd, la laine humide d'une bête. Rien n'a l'odeur tiède de savon de cuisine qui suit les peaux d'enfant. L'illusion n'a pas d'odeur. La correction se maintient. Le galet demeure entre les dents. Le jonc serre le poignet comme une consigne. Le médecin, de l'îlot, renvoie par le panier une mèche d'étoupe imbibée d'un parfum rude. Un bouchon d'alcool camphré et de résine. À laisser passer sous le nez si la poitrine fléchit. Le billet, écrit serré pour économiser le papier trop vite mouillé, dit seulement de tenir couché, de compter les temps, de laisser faire le poids. Rien de plus. Les remèdes ne traversent pas la brume comme des héros. Ils circulent par cordes, couverts d'un linge bleu, au ras des étangs. La lanterne se place au-dessus d'un gouffre de tourbe qu'on nomme ici la fosse du sabot. Les vieux montrent du doigt cet œil noir quand ils veulent résumer le danger. La lumière y palpite avec un sérieux de lampe d'homme. Elle feint de se poser pour aider. Elle dessine sur l'eau un cercle fin. C'est là que les minutes se perdent. La perche se plante un peu plus loin. La main ne suit pas la lumière. Elle repousse. Elle ridule. Elle remplit la peau de petits cercles pauvres. On jette encore un peu de cendre. On tend une bande de toile huilée entre 2 piquets. On coupe l'axe. On laisse la fosse en manque de miroir. Au bourg, un coq trop impatient menace de parler avant l'heure vraie. Les volailles ne sont pas des horloges fiables. On couvre à nouveau les cages d'un carré de toile. On pose un sac de graines sur la caisse pour alourdir le couvercle. On évite les faux matins. Dans les caves, on allume les fourneaux à pain pour réchauffer l'air près du sol. La chaleur maligne donne au brouillard des idées de fenêtres. La chaleur, si elle colle aux pierres, dissipe les miroirs plats au ras des tables. Les femmes remuent des cendres pour que les surfaces restent sales. Un pêcheur, retardataire, glisse sa barque entre les îlots en rentrant d'un étang. Il a, comme tous, une lanterne normale, couverte de bleu, tenue au bas de la coque. Mais la brume se sert parfois des vivants pour blesser. Elle cale son halo au-dessus de la tête du pêcheur. On voit de loin une double lueur où il ne devrait y en avoir qu'une. L'erreur se fabrique ainsi. Un fil de voix voudrait l'appeler. La levée pose 2 coups contre le piquet. Les mains restent sur les perches. Les lampes sourdes ne grimpent pas. Le pêcheur connaît la règle. Il abaisse davantage sa lumière sous la ligne. Le halo double se nourrit moins. Il s'éteint de lui-même faute d'air. La maison réapparaît dans la tête comme il faut lorsqu'on a passé trop de temps dehors. La mer sent la fatigue monter. La correction prévoit l'usure. On glisse un banc sous le bassin. On cale la perche dans une encoche de bois crénelé. On serre la corde autour de la taille avec un nœud qui refuse de céder d'un coup. On apprend à se reposer sans lâcher. Le bras pèse contre la hanche. Le jonc mord le poignet pour rappeler sa fonction. Les jambes plient au rythme de la planche couverte de feutre. La nuit n'obtient pas un faux pas. Dans la pièce, la peau de l'enfant s'est posée sur une tiédeur moins incertaine. La sueur n'a plus cette acidité fine. Un souffle sort sans demander une permission à chaque fois. La fièvre, ici, reconnaît plus la patience des gestes que le nom du remède. La mère, qui a appris à ne pas remercier au mauvais endroit, évite de bouger la bouche. Le bol d'eau reste lisse. Le linge humide sur le front absorbe calmement. Dans le coin, la bouée de liège et les pointes d'acier attendent comme des mauvaises idées. Elles ne servent à rien ce soir. La brume n'a pas fini. Elle grimpe au clocher des coqs. Elle imite au loin le cri sec d'un coq d'un hameau voisin. C'est une petite attaque sournoise. On voudrait croire au matin. La vallée connaît le piège. Les coqs du bourg restent couverts. On ne répond pas. On attend le vrai cri, celui qui traverse la chair. La brume n'a pas ce grain.
Elle sait la note. Pas la fibre. Les maisons enduisent les clous du ponton de suif pour qu'aucun timbre ne vienne tromper. Au cimetière de l'île, où l'on a posé des croix simples, la lanterne file un instant, accroche les métaux, fait naître une suite pâle de reflets qui ressemble à une procession. Les vivants pourraient se lever pour accompagner les morts. Les desservants ont cousu dans cette saison des housses de toile grise pour recouvrir les croix quand la brume grossit. Rien ne brille. Les processions se feront après le soleil. Le marais, ainsi privé d'éclat, retourne à ses basses œuvres. Il glisse entre les herbes à chercher des fenêtres. Le plateau humide d'une cuisine, oublié net, attire la lueur. Une femme plaque d'un coup un torchon sur la table. On évite de frotter. On pose. On laisse boire la lueur. Au fond d'un couloir, une vitre très propre de buffet renvoie le carré d'une lampe. On jette dessus la cendre d'une poêle, poignée sèche, geste de ménage pauvre qui sauve. Les corrections ressemblent à des fautes. Elles sont sages. La lanterne joue sa carte métaphysique à l'heure où les vivants se fatiguent. Elle flotte à hauteur de visage et prend, dans l'épaisseur, des contours, pas un visage entier, des bouts, une joue, un front, une mèche, le détail d'un œil. La mère réplique par les matières. Elle se souvient de la courbe de l'oreille de son enfant, de la cicatrice au genou gauche, de la petite bosse de couture dans une chaussure, de l'odeur de savon et de linge tiède. Rien dehors ne possède tout à la fois. La brume s'effiloche lorsqu'on lui demande l'ensemble. Le vieux du marais qui connaît les gaz des souches arrachées fait passer par le panier une boîte d'allumettes de soufre et un avis écrit très court, ne pas gratifier, ne pas croire, brûler les bords quand l'eau se fige. On n'allume pas la lumière. On trace à l'allumette, au ras d'un trou d'eau fidèle à la lanterne, un cercle de soufre maigre. Le feu ne prend pas vraiment. Il fume, il pue, il froisse l'air au ras de l'eau. La pellicule passe du glaçage au ride. Le halo perd le goût. La brière, parfois, concède à l'odeur ce que l'oreille lui refuse. Une boue épaisse vient dormir contre l'étrave. La perche prend. Les bras tirent. L'anneau de fer grince contre le ponton. Le nœud ne lâche pas. La corde se tend. La main ne lâche pas. La lanterne fait son petit chant de verre au-dessus d'un goulet. À cette minute la tentation de crier le prénom est une lame. On met le galet plus profond contre la langue. On pose le sel sur le bout pour occuper les papilles. On rit intérieurement de cette cuisine pauvre qui tient. On sait qu'un seul mot donnerait une route à la lumière. On laisse ce mot boire dans le bol. La levée à ses veilleurs. Ils avancent par signes. Poing contre bois. Doigt levé. Tête qui s'incline. Nul ne nomme. On échange des bras. On remplace une perche. On resserre un jonc. On recule un peu pour mieux tenir. La nuit, qui se nourrit d'ostentation, trouve moins à manger dans ce ballet d'atelier. Elle tourne. Elle se répète. Elle sort un vieux truc qu'on croyait perdu, une lueur posée au ras de la chaussée, comme un fanal oublié par un marin, avec un petit filet de fumée. Les marécages n'ont pas de marins. Le cerveau veut y croire. Le doigt trouve la cendre. La cendre va au bord. Le fanal devient bande sale. L'envie s'écroule. L'enfant bouge la bouche comme pour dire quelque chose. Il ne dit rien. La mère glisse la paume sur la cage thoracique. Elle repère la cadence retrouvée. Elle ajoute à peine d'eau au linge. Elle compte encore. Elle retourne au seuil. Elle regarde la surface du bol. Elle croise les lampes sourdes. Elle reprend la perche. Elle garde la pierre. La mécanique recommence. La nuit a de la réserve. Les vivants aussi. Dans quelques maisons on entend des larmes qui veulent se faire voir. Les bassines avalent. Les rubans bleus sur les lampes tiennent. Les registres sont rentrés loin des vitres. Les miroirs couchés contre les murs sont couverts de torchons. Les charrettes, dehors, ont été poussées de travers pour casser une éventuelle ligne de fuite au cas où quelqu'un, pris d'orgueil ou de peur, courait. Tout prétexte est retiré. Plus tard dans la nuit, une fanfare maigre d'insectes, trompettiste des temps, se met à imiter l'intervalle d'un appel. Les cannes attachées au piquet reçoivent un petit cordon de laine pour feutrer. Les roselières perdent une octave. La lanterne perd un écho. Le marais perd de l'outil. La mère garde la perche. Elle entr'ouvre les doigts par fatigue. Elle resserre. Elle change de main. Elle cale le coude contre le genou. Elle ne cède pas. La brière connaît une dernière élégance avant le coq. Elle nettoie un carré d'eau que les corrections ne touchent pas, une poche loin de la levée, et elle y installe un miroir parfait. On pourrait compter les étoiles. Il n'y en a pas. On pourrait s'y voir. On ne s'y voit pas. On y poserait bien le nom pour que quelqu'un réponde. On ne le pose pas. On le laisse dissoudre dans la bouche contre la pierre. On attend. L'heure devant l'aube est une gelée sèche. Le jonc suinte sans bruit. Les planches rangées contre le ponton ont gonflé. La corde à la peau râpeuse qui entaille la paume. La perche porte au bois un goût de tourbe. Les lampes sourdes sentent l'huile épaisse. La mère garde son inventaire comme une prière. Corde, jonc, feutre, cendre, sel, suif,
pois, liège, perche, pierre, bol, linge. Elle répète sans voix. Elle s'amarre à cette liste comme à un quai. Le halo, soudain, descend d'une main encore. Il vient presque au bord du chaland. La correction ultime s'emploie, non pas l'aplomb, l'exagération du pauvre. La perche brise l'eau en éventail. Le rideau de jonc s'élargit, en éventail aussi, peine simple qui ridule sur une main de large. Le panier part à vide vers l'îlot. Il revient avec une poignée de marques. On répand l'odeur forte tout autour de l'étrave. Le halo tremble comme une flamme mauvaise et remonte d'une paume. Il n'aime pas la puanteur humaine quand elle n'a pas de bouche. La mère, épuisée, prend appui contre le montant et glisse d'un soupir qui lui coûte. Rien ne sort. La pierre garde. Les dents serrent. Les yeux se ferment et se rouvrent. La main reprend mieux. Le halo perd la régularité qui le rend perfide. Il bâille comme un feu qui manque d'huile. Les lampes sourdes donnent encore une nappe honnête sur les planches. Les draps mouillés pendus au passage boivent les dernières envies de dire. À l'autre bout des herbes, très loin, un bruit de charrette trouble un instant l'écoute. Un colporteur a mal lu la vallée. Sa roue clique contre un caillou. La brume s'empresse autour de lui. Les veilleurs posent une guirlande de chiffon gras au bord, qu'on garde pour couvrir ce genre de trop vif. La guirlande avale l'éclat. La roue se remet. Le colporteur, prévenu par la lourdeur de l'air, recule. La nuit file sa manœuvre. Elle ne mange personne cette minute-là. L'enfant, d'un coup, lâche une chaleur douce par la peau. La fièvre se retire comme l'eau descend d'une pierre. Le linge sur le front devient inutile. La bouche cherche un peu d'eau sans caprice. La cuillère ne heurte rien. Le bol s'incline. La surface demeure. Le prénom monte au bord de la mer et s'arrête contre la pierre. Il restera dans le bol jusqu'au blanc. Le coq qui compte pour la vallée n'a pas encore parlé. Il aime la lèvre exacte du jour. Il laisse les faux coqs faire leur bravade. Les maisons le connaissent. Il appartient à personne. Il met tout le monde d'accord. La brière ne discute jamais avec lui. Elle s'incline. Avant son cri, la lanterne fait son dernier essai. Elle revient à hauteur d'enfant, juste assez haut pour demander un bras, elle s'allonge pour faire croire qu'elle va guider le pas sur la planche sèche. Elle n'obtient pas la main. Le jonc, serré, remplace. La corde, tendue, contredit l'envie. Les nœuds de liège font leur métier de ridule. La poix du ponton boit la marche. La cendre raie les miroirs. Le marais s'empêtre dans une pauvreté appliquée. Le cri, enfin, surgit de nulle part visible. Sec. Peu musical. Exact. Il pose une coupe pâle sur les toits. La brume lâche. Le halo se vide. Il devient un morceau de jour sans volonté. Il s'efface. La corde se détend sans claque. La perche sort de la vase avec un bruit de succion honnête. Les draps goûtent au sol. Les feutres suintent. Les mains décrochent les anneaux. La pierre quitte la bouche. Le nom ne sort pas. Il reste interdit encore un peu, par superstition d'atelier plus que par peur. On remercie sur la table. On remplit un bol. On pose la main sur la nuque chaude. On compte. On se tait. Le livret reçoit une ligne de plus. Nuit tenue, brume épaisse, triple halo, corde doublée, guirlande grasse, suif sous planche, cendre sur vitre, marque au nez, lampe sourde, pas de voix, pas de perte. On ajoute des corrections à garder en caisse. Peigne de bois taillé en biseau. Ruban bleu de rechange. Chiffon gras pour les éclats de colporteur. Étoupe camphrée pour nez qui fléchissent. Clou froid pour les planches bavardes. On note en marge qu'il faut salir plutôt les tables lisses lorsque la météo pose une brume blanche sans vent. On écrit d'un trait que la lanterne aime les vitres propres, les miroirs nets, les bouilloires polis. On interdit aux enfants de frotter le cuivre le soir. La journée n'offrira pas d'explication. Les livres parlent de gaz des tourbières, d'allumettes spontanées, d'errements de son dans l'allée gorgée. Les vieux disent moi. Ils rangent la corde, ils plient les feutres, ils changent la laine des clochettes, ils remettent du sel dans la boîte, ils vident les bassines, ils lavent les draps. Ils posent à sécher, au bord d'un piquet, la poignée de jonc. Ils ne regardent pas longtemps le point où la lanterne était. Ils épinglent sur la porte un morceau de papier gras qui dit de couvrir les vitres ce soir car la brume reviendra. La brière n'offre jamais la paix après un refus. Elle attend l'usure. La mère sait que la vraie dette demeure. Elle n'a pas prononcé le nom à la nuit. Elle l'a retenu avec des matières. Elle devra, ce soir, le rendre à la table, dans un bol d'eau, au matin seulement, pour ne pas laisser à la bouche une faim inutile. Elle note dans sa boîte les gestes à confier à la voisine qui n'a pas d'enfant mais qui tient bien les perches. Elle pense à ce que la lanterne n'a pas encore essayé. Les reflets sur l'huile, l'éclat d'un couteau neuf, les larmes de quelqu'un qu'on aime. Elle pose un torchon sur le couteau. Elle recouvre l'huile d'un papier. Elle noue une bande bleue à la poignée de la cafetière. La nuit suivante tentera un autre bord. Non plus l'appel, l'échange.
Elle empruntera une voix d'adulte qui demandait au ras d'un pli d'étier, feindra une silhouette de voisin, offrira une lampe ténue qui semble raisonnable, posera une planche sur la vase, fabriquera l'illusion de la sûreté. Il faudra, ce soir-là, non pas tenir la perche contre un halo, mais empêcher des jambes honnêtes de se croire appelées par la raison et non par la brume. Il faudra retenir sans mots, lester sans humilier, couvrir sans priver, donner à la bonne volonté un poids. Il faudra, une fois encore, préférer la liste des matières à la tentation des récits. La Brière accepte les mains. Elle dévore les histoires. Le lendemain de la nuit tenue, la Brière posa sa dette sous une forme plus soignée que les halos. Elle ne réclama plus une bouche ni un pas. Elle offrit un échange. Au lever blême, juste avant que la rosée prenne l'odeur de fer, une petite écharpe mouillée dormait sur la levée, lacet de laine brune qui connaissait la nuque du garçon. Elle portait la torsade usée au même endroit, la tache de suie près du bord, la fibre prise dans un clou un soir d'hiver. L'objet rêvait d'un merci. On le traîna dans la cendre de tourbe jusqu'à ce qu'il perde son éclat de retour, on le posa à plat sur une pierre pour qu'il sèche au soleil sans parler, on le rangea dans la boîte, enveloppé d'un torchon, avec la mention de ne pas nommer la laine revenue. La Brière employait la méthode des marais vieux, rendre pour prendre après. La nuit suivante fut préparée non pour l'appel mais pour la raison. L'école écrivit au crayon gras sur son tableau une liste de gestes pour retenir les volontés qui confondent secours et offrande, on y déposa des ceintures de jonc pour lester les tailles, des harnais de cordes qui savent refuser l'élan, des bandeaux bleus à poser sur des lanternes trop vives, des galets polis pour la bouche de ceux qui veulent pleurer haut. L'auberge dressa une table lourde dans l'entrée, couverte d'une toile rude, destinée à recevoir les mains qui tremblent, on y posa 3 bols d'eau pour boire les syllabes, un panier de feutre découpé, des sacs de sel gris pour poser du poids sur les promesses trop rapides. Les veilleurs marquèrent, au sol, de petites pierres blanchies de chauds les places où l'on doit se tenir pour parler avec les bras plutôt qu'avec la gorge. La règle avait annoncé l'échange. Il vint avec le visage du voisin. Au cœur d'une brume bien posée, dans la coupe blanche entre deux buttes, une silhouette propre se dessina sans halo, juste la masse d'un homme qui connaissait le chaland et la perche, une casquette au bon bord, une veste de travail, le timbre étouffé d'un pas. Le marais possédait ce soir-là une ironie bienveillante. La silhouette fit ce qu'une silhouette honnête fait, lever la main, appeler sans insister, avancer à 1000 V, se détourner pour montrer un chemin raisonnable. Quelques cœurs suivirent du regard, la mère sentit la mécanique qu'elle avait notée dans le livret, l'échange n'emploie pas la beauté, il emploie le plausible. Les corrections furent déplacées de la lanterne vers l'homme fabriqué. On tira une corde à nœud en travers de la ruelle à hauteur de hanche, on déroula un drap mouillé entre deux piquets pour casser la largeur, on posa au sol des sacs de sel pour lester les pas généreux, on glissa des feutres sous les talons de ceux qui voulaient courir. La silhouette prit le chemin le plus net, la corde lui barra les cuisses, le drap avala sa forme, la générosité s'assit sur le sel. Le marais produisit une voix d'adulte posée au ras de l'étier, une supplication sans théâtre, la formule exacte des gens qui ont besoin d'une main. On répondit par la pierre dans la bouche et par la main sur la table, on tapota 2 fois pour dire je suis là, 3 pour dire j'ai compris, 4 pour dire je m'avance, 5 pour dire je m'arrête, l'alphabet du bourg suffit. Les bandes de feutre sous les planches empêchèrent le bois d'émouvoir. Les clochettes de bêtes, serrées de laine, restèrent muettes. La façade des maisons trouva ses rideaux bleus plutôt que l'ordinaire. Le piège suivant utilisa l'outil contre ceux qui l'avaient inventé. Une planche propre apparut au travers d'un étier secondaire, posée comme un pont provisoire, alignée sur 2 piquets dont l'écorce avait été grattée pour imiter la main des veilleurs. La planche parlait en silence. Elle disait que la sagesse s'organise, que le marais peut être traversé sans offrir, qu'il suffit de poser le pied là. Cette planche-là ne possédait pas la blessure de suif que la vallée met toujours sous les planches pour les empêcher de chanter, elle n'avait pas l'odeur de graisse mal lavée des ateliers, la mère plaça le nez très bas, trouva l'odeur de bois neuf trempé dans rien. Le marais s'était trompé d'arôme. La planche fut renversée d'un coup de perche, le clapot avala l'objet sans théâtre. Dans la maison, le thorax de l'enfant avait repris son travail ordinaire. La peau reposait mieux contre le linge, la bouche acceptait l'eau déposée au bord, les yeux fermés sans réclamation. Tout incitait à remercier à voix haute, la mécanique la plus meurtrière des vallées. On garda la gratitude pour le matin, on la remplaça par des mains posées sur la table, par la coupe d'un bol rincé, par le bruit sourd d'un seau qu'on repose sans le lâcher. La Brière espionne ses patrons de clavier, elle attend la syllabe de trop qui donne une route à la lumière. Elle n'obtint que le souffle régulier des cuisines. Le marais joua sa carte administrative, il envoya au panier un billet mouillé portant les lettres maigres d'un médecin pressé, un nom écrit comme on en écrit sur un registre, une signature qui ressemble à une autre. La main qui sait le papier n'est pas dupe, l'encre avait gonflé en coulant comme une plante de vase, le trait s'était épaissi à rebrousse, chaque caractère bordé d'un duvet gris. Le panier retourna à vide, la corde passa sans chanter, une pierre du parapet reçut un trait de craie pour rappeler l'imposture.
Le marais a rarement la main sûre pour imiter l'administration. L'illusion suivante prit la forme d'un bruit de métal posé au bon endroit, d'une gamelle contre une planche à la place exacte où un veilleur s'assoit pour manger. Le son descendit la ruelle avec l'autorité d'un rite. On recouvrit de feutre la planche et de suif le bord de la gamelle. La note s'éteignit. Le bourg répéta cette économie sur toutes les surfaces qui avaient du nerf, les marches, les trappes, les baquets renversés, les anneaux de ponton. La lanterne, frustrée de timbre, s'épaissit. Elle baissa encore. Elle voulut toucher. Elle choisit cette fois un terrain surélevé, une motte de tourbe sèche que les anciens évitent d'ordinaire, le genre de promontoire où l'on se sent en sécurité. Le marais n'avait pas de mémoire cet instant. Cette motte, au printemps, avait avalé un veau. On l'a reconnue à la manière dont l'eau la contournait. On n'y posa pas le pied. La mère avait prévu le cas de la bonne volonté obstinée. Elle plaça, dans la grande pièce de l'auberge, un banc contre un mur, un banc pour les urgents, on les y asseyait sans leur demander de s'expliquer, on leur passait une ceinture de jonc autour du ventre comme une accolade, on glissait une pierre dans la bouche avec la tendresse de ceux qui sauvent, on leur posait les mains sur les épaules, on offrait un bol rempli d'eau pour y dissoudre la pelle. Plusieurs acceptèrent la retenue. Un homme voulut se lever, il désigna le halo avec la dignité des gens qui ont vu des hivers, il prit la corde de lui-même, une femme lesta ses poches, un voisin noua un ruban bleu à sa lanterne, un autre colla un feutre sous ses semelles. La vallée ne humilie pas les braves, elle leur donne un poids. L'homme, lesté, attaché, assourdi, sortit 2 pas, la brume lui proposa la planche raisonnable, la ceinture tira. Il revint, la tête droite, les bras lourds de jonc. La brière déplaça alors son invention du côté de l'église. Le clocher, garni de housse grise, ne donnait plus de reflets. Le marais essaya la nef par les vitres hautes. Il fit naître une pâleur sur un verre qu'un enfant avait frotté le jour même. On avait oublié ce carreau-là. Une longue bande bleue fut montée sur une perche et collée contre la fenêtre. La pâleur se coucha. Dans la sacristie, le bénitier offrait une peau plate. On posa dessus une poignée de cendres. Les corrections ne choisissent pas, elles s'appliquent. La brume, trahie de tous côtés, fit machine arrière. Elle prit la forme qu'elle réussit toujours, celle qui n'a pas de bord, elle se contenta de tenir. L'échange utilisa alors un animal, un chien connu pour ses allures dans les ruelles, la bête leva la tête et poussa un cri qui ressemble parfois à un nom. Cela suffit pour ouvrir des bouches. On posa une main sur le museau, non pour faire taire le vivant, pour empêcher le marais de se servir de sa forme. On l'attacha au pied de la table avec une bande de laine. Il mâcha sa tristesse jusqu'au matin. On note ces choses dans les livrets, la charité envers les bêtes n'exige pas de nom au crépuscule. Un colporteur déballa, par ignorance, des miroirs d'étain au pas d'une porte. La brume eut une joie nette. Elle en prit 3 d'un coup. Cela produit des couloirs. On jeta des torchons sur l'étalage, on renversa la table, on frotta les faces d'un mélange de suie et de graisse, on retourna les glaces face contre bois. Les reflets cessèrent d'être des bouches. Le colporteur apprit la règle ce soir-là, on s'épargne les explications, on offre du pain le matin, on renvoie l'homme avant la bande blanche suivante. La silhouette honnête recommença sa marche au même endroit, en ajustant ses défauts. Elle choisit cette fois un béret au lieu d'une casquette, le détail que l'œil croit tenir. Elle prit la taille d'un autre voisin, elle adoucit l'épaule. Le marais perfectionne, c'est son vice. La mère s'en remit à l'odeur. Elle ne trouva ni savon de cuisine, ni suif, ni tabac froid. L'air portait le sucré du jonc coupé et le fer de la vase. La silhouette bâilla au lieu de respirer. On retint les mains. On attendit la fatigue de l'illusion. Elle arriva. À minuit le marais traça sur l'eau un chemin de petites lueurs avares, à hauteur de mollets, comme des lucioles rangées, comme une piste d'aviation pauvre. Les marais connaissent les lignes droites qui flattent l'esprit. On coupa cette piste de ruban sombre tendue à 10 mains au ras de l'étier, on jeta des poignées de cendres selon une diagonale, on perça, avec la perche, des trous d'air dans la pellicule, on fit cligner la piste jusqu'à ce qu'elle se fatigue et se dilue. Les lampes sourdes sur la levée continuèrent leur service bas. Dans la maison, l'enfant dormit d'un sommeil qui ne réclame plus de comptage. La mère, revenue prendre le pouls du linge, glissa la main sous la nuque, sentit le poids du cou changer de grain, signe qui vaut un traité. Elle posa sa bouche à distance de sa joue sans y déposer de syllabes. Elle revint au chaland, la perche bien plantée, le jonc serré, la pierre courte entre les dents, la corde tendue. Le marais, enfin, essaya la petite fête de foire, un orgue mécanique dans la brume, 6 notes qui se lèvent et reviennent, la berceuse des métiers. Le mécanisme fonctionnerait si la caisse sonnait, si le métal vibrait. On glissa un feutre sous la boîte, on remplit le corps de chiffon, on coula un doigt de cire dans la fente. La musique s'écrasa. Les 6 notes ligotées n'eurent plus rien d'humain. La brume laissa tomber l'orgue. Il resta sur la levée avec son poids de bois. La brière se replia sur un dernier artifice, plus rare, la fausse aube.
Elle poussa dans l'aile une pâleur sans bruit, elle déclencha dans 2 jardins un cri de volaille insuffisant, elle donna au toit une ligne plus nette. La vallée connaît sa lumière. Le vrai blanc n'a pas d'odeur, la fausse aube sent le torchon froid et l'eau stagnante. On garda les volets, on ne posa pas la main sur la poignée de porte, on attendit la coupe propre, celle qui écrit une épaule sur la pierre sans y mettre de luisant. L'attente consuma des forces. On serra plus fort les ceintures de jonc des volontaires. On remplaça des bras sur la perche. Le cri naquit à l'heure habituelle, sec, exact, posé, sans l'écho pâteux des imitations. On le reconnut sans l'aimer. La brume lâcha comme un linge qu'on retire d'un seau. Le halo devenait un reste. Les lueurs s'éteignirent à hauteur de mollets. Les silhouettes rentrèrent dans la masse. Les reflets s'absentèrent. La levée, encore mouillée, respira sans bruit. On dénoua les ceintures, on retira les galets des bouches, on posa les mains sur les épaules, on remplit les bols, on fit signe de boire, on garda le nom pour après, non par superstition, par hygiène. Le livret reçut la colonne de l'échange. On y écrivit en gros que la Brière promit la raison pour obtenir le pas, qu'elle fabriqua des voisins, des planches et des billets, qu'elle échoua contre des harnais, des pierres et des draps. On ajouta la liste des renforts à garder près dans la caisse, ceinture de jonc, harnais de corde, guirlandes grasses pour couvrir des éclats imprévus, rubans pour les lanternes trop brillantes, suif pour les gamelles, cendres pour les vitres, feutre pour les planches, allumettes de soufre pour riduler ce qui s'obstine. On nota au crayon que l'orgue doit dormir démonté au grenier. On cercla la mention de ne jamais remercier au bord des étiers. Ce matin-là, la mère posa le bol d'eau sur la table avec la patience des mains qui ont compté, elle attendit que la surface ne tremble plus sous le prénom intérieur, elle laissa la syllabe mourir dans la chair avant de l'offrir à la pièce, elle posa enfin la main sur la nuque chaude et laissa monter un souffle qui n'appartenait à aucune loi. Le bourg rangea sans bruit les feutres, décrocha les rubans, essora les draps sur la corde, fit sécher à plat l'écharpe revenue, remplit la boîte de cendres, de sel et de liens, tourna les lampes, graissa la perche, rinça la corde. La Brière avait perdu 2 nuits de suite. Elle n'accepte pas l'humiliation. Elle apprend. Elle fabrique des copies plus fines. Elle cherchera le dernier bord, celui qu'un livret ne suffit pas à tenir, elle posera l'enfant ailleurs que dans sa maison et exigera une voix pour l'échanger, elle déplacera les repères et tordra les chemins, elle invitera à choisir entre 2 vivants. La dernière partie racontera cette torsion, quand, au milieu d'une brume sans halo, une voix posée à la bonne hauteur dira de venir par raison et qu'il faudra, au lieu de répondre, défaire un chemin tout entier pour que la vallée reste un atelier et non une scène. La 3e nuit tenue à laisser dans les bras la mémoire d'un poids, la perche garde une écorchure, la corde une torsion, le jonc une marque brune au poignet. La Brière rend la journée plus courte, elle oblige à tout préparer plus tôt, lampes sourdes nettoyées mais voilées, feutres essorés posés à plat, cendres tamisées, suif ramolli, ruban bleu pendu près au clou, ceinture de jonc enroulée, anneaux de liège remis sur la ligne, harnais de corde revisité, bassines rangées sous les tables, miroir à l'envers, cuivre couvert, couteau enfoui sous un torchon, registre loin des vitres, chien tenu à la laine, coq couvert, clochette liée. Les veilleurs replacent sur les levées les petites pierres blanches, marquent d'une croix de craie les points d'ancrage, vérifient les piquets, graissent au suif la tranche des planches bavardes, frottent de cendre les carreaux trop propres, enduisent d'un doigt d'huile les rebords qui aiment faire miroir. La consigne, écrite au crayon gras dans les livrets, prend la première ligne, attendre que la brume se montre réellement, ne pas déclencher l'arsenal trop tôt, ne pas fabriquer soi-même des scènes. La nuit relève les bords sans offrir de halo. Elle n'avance pas la lanterne, elle propose un blanc épais qui mange la perspective jusqu'à la main. Les roselières ne brillent pas, elles s'absentent. La Brière a ôté son jouet, elle garde seulement le terrain. C'est à cette saison d'essai que la torsion annoncée vient. L'enfant, endormi d'un sommeil sans fièvre, respire comme les draps lourds, la peau propre, la bouche ouverte sans demande. La mère garde le bol sur la table, l'eau lisse, le linge sur une chaise, la main prête. Le dehors pose une voix, non pas l'appel qui mord, la raison qui persuade, elle parle avec l'intonation du voisin qui dit ce qu'il faut faire quand on a appris les méthodes, elle dit de passer par les mottes hautes, de rester bas avec la lampe, de garder la corde sur la hanche, elle place son raisonnement à hauteur d'oreille d'homme juste derrière une haie. Le bourg sait que la brume a étudié, elle imite la prudence, elle emprunte les gestes, elle fabrique une version raisonnable de la désobéissance. La correction prévue pour cette forme n'emploie pas un objet, elle supprime une carte. Les levées de service, trop lisibles, sont déclassées pour la nuit. On retire les pierres blanches, on renverse au travers des chemins connus des échelles couchées et des charrettes vides, on crée des coudes, on efface des lignes droites, on déplace les piquets de 2 mains, on change l'entrée du ponton de berge, on tourne le banc, on couvre les marques de chaux, on brouille la grammaire du marais. Le livre de l'école forfait les tracés usuels et place pour la nuit des couloirs de drap mouillé en zigzag. On décide que l'on ne traversera plus là où la voie conseille, on passe par des trous, on se baisse, on refuse les évidences, on empêche la raison d'avoir un théâtre.
La brume propose alors l'échange qui porte un nom quand on veut perdre vite. Elle place dans l'épaisseur, à 3 maisons, une respiration d'enfant, régulier, posé, qui n'appartient à aucune famille et pourtant semble à toutes. Elle laisse tomber sur une planche un objet mouillé qui pourrait être une chaussure, elle donne à un coin de l'odeur du savon tiède, elle fabriquait un petit bégaiement de gorge, elle recopie le détail exact d'un corps qui s'éveille et ne trouve pas sa main. La méthode du pays interdit de courir nommée, on lâche une ceinture de jonc sur les tailles des braves, on noue des harnais de cordes à des anneaux, on remplace l'élan par des poids, on pose dans les bouches des pierres lisses. La mère tient sa place, pas de place héroïque, place d'atelier, perche plantée, corde tendue, jonc serré. Cette nuit sans halo demande d'autres matières. Au ras de la terre la fausse aube veut se fabriquer, non dans le ciel, dans les cuisines, sur l'huile posée dans une assiette, dans les larmes d'un couteau, dans l'œil d'une louche, on recouvre au tissu bleu chaque face lisse, on répand une pincée de cendre dans les cuillères, on renverse les bouilloires, on recouvre d'une feuille de papier gras la surface des pots. Les maisons deviennent des ateliers sans reflet, la brume cherche et s'y fatigue. Sur les levées on tend au ras du jonc des guirlandes de chiffon gras, ceinture de suif à boire les éclats, et l'on ridule d'un geste d'éventail l'eau immobile. La brière perd le goût des surfaces. L'échange augmente de masse. La voix raisonnable se déplace en plusieurs points à la fois, elle dit des phrases courtes que le bourg s'est dit tant de fois, elle propose la modestie, elle joue l'altruisme, elle offre la droiture, elle suggère la relève, elle demande qu'on l'aide à porter un homme entre deux mottes. Cette politesse-là tue mieux qu'un feu follet. Le livret posait une consigne dure, ne pas prêter d'idées à la nuit, n'attribuer à personne ce que l'on entend, ne pas enrober la brume d'un visage. On applique la consigne comme un clou. La torsion attend le moment où les corrections deviennent automatiques. Elle pose un chaland au bout du ponton, barque vraie d'un voisin, plancher couvert d'un feutre honnête, corde passée dans l'anneau, perche posée au bord, lampe sourde fixée bas, tout conforme, sauf que la corde à nœud manque sur l'avant, que la bouée inutilisée trône à l'étrave, que la mèche de la lampe, trop longue, fait une auréole molle, détail minuscule. L'œil d'atelier voit les détails comme des dents. La mère refuse l'objet exact parce qu'il est théâtral. Le voisin, en vrai, n'aurait pas laissé la bouée posée là, il ne se serait pas vanté de la lampe. Elle décroche la bouée, elle raccourcit la mèche, elle passe la corde à nœud, elle rend au chaland sa vérité et retire à la brume son masque. L'objet, redevenu correct, cesse d'être une invitation. Il redevient un outil. Le marais sert le jeu. Il n'emprunte plus la voie ni l'odeur, il emprunte le chemin, il tord l'allée entre deux îlots, il tourne la tête des vivants en orientant la perche vers un couloir qui n'existe pas. On empêche le chemin d'exister. On plante dans la boue, à la perche, des bouquets de joncs coupés, on tresse en hâte des clés légères qu'on pousse dans les bras morts, on fabrique des interdictions de surface, on crée du frottement, on met des dents. La brière déteste les obstacles mous qui absorbent sans renvoyer. Le chaland, ainsi entouré de matière qui boit, devient moins docile à l'illusion, il se tient. La voix raisonnable, sentant la méthode, et c'est l'administration une seconde fois. Un papier propre glisse dans le panier, mention d'un transfert sur l'îlot, signature, heure, consigne, geste juste, tout y est. On répond par la répétition d'un geste pauvre, on marque au crayon un trait sur le papier, on trempe le trait dans l'eau, l'encre se répand trop vite, la fibre n'est pas celle des registres, le papier boit trop, on rend le billet à la cendre, on refuse au marais l'honneur du tampon. La corde passe à vide, la perche ne chante pas. Dans la nef, la brume prend pour scène le bénitier recouvert de cendre. La cendre boit le reflet, la pierre reste muette. Les housses sur les croix tiennent. L'orgue mécanique, démonté, ne donnera pas sa berceuse. Les cloches, ficelées de laine, ne lanceront pas d'intervalle. Les bancs, décalés, font perdre la ligne. Les vitres, salies, se condamnent elles-mêmes. Une lumière grise s'installe partout comme une fatigue. C'est là que la torsion balance. Le marais relie la maison et la levée par un mensonge d'odeur. Une bouffée de linge tiède, venue de nulle part, glisse sur la ruelle, un parfum presque rien. On sait l'odeur exacte des draps de la maison, ce presque-là suffit parfois à se tromper. On corrige à la manière du vieux des moulins, on ouvre un flacon de camphre et de résine, on passe l'odeur rude sous les nez qui fléchissent, on casse l'illusion olfactive avec une autre, chaque sens reçoit sa contrebande. La brière, devant tant de corrections, propose son dernier commerce, elle promet de rendre un noyer ancien si l'on donne un pas maintenant. Elle fait apparaître, au ras d'un étier paresseux, la suggestion d'une silhouette qui pourrait être celle d'une perte vieille, elle laisse croire qu'un échange tardif solderait tout. Les registres de la paroisse contiennent une colonne pour les noyers anonymes et une colonne pour les noms, ils ne contiennent pas de colonne pour les trocs. Le bourg rejette l'idée d'un rachat, non par piété, par méthode, on ne négocie pas avec une nappe, on la ridule, on la couvre, on la leste, on l'empêche de se voir. Reste le cœur usé. La mère, qui n'avait pas dormi 2 nuits, baisse la tête au bord du chaland, elle sent le creux monter qui donne envie d'en finir par un grand mot, un grand geste. Le jonc, serré,
rappelle son métier. La pierre, dans la bouche, interdit l'issue dramatique. Les mains posées par deux voisins sur ses épaules donnent le poids qui manque. Le harnais de corde autour de la taille accepte la violence s'il faut. Elle respire contre les draps de sa propre poitrine, elle compte les battements comme la veille, elle répète le petit inventaire qui a tenu tout, corde, jonc, feutre, cendre, sel, suif, liège, perche, pierre, bol, linge, clou, ruban, housse, clé, toile, anneau, piquet, nœud, peigne, marque. Elle s'attache à la pauvre litanie jusqu'à faire reculer l'envie. À l'autre bout du marais, un feu de braise allumé dans une cabane pourrait devenir un faux coq. Les veilleurs le couvrent d'une tôle. La brume tente la fausse aube. Elle renforce dans l'est une pâleur simple, elle jette sur les toits une barre blanche, elle active un cri isolé de volaille. Les coqs du bourg restent couverts. Le blanc n'a pas la coupe, pas la fibre, pas l'odeur. On résiste ce quart d'heure déplaisant où l'on se croit ridicule de tenir encore. On tient. Le cri exact finit par naître, sans l'écho pâteux des imitations, sans la mollesse d'une pâleur fabriquée, sec, peu musical, posé, il coupe la brume comme une règle sur une page. L'épaisseur se dilue sans gloire. Les roselières retrouvent un bord. Les étangs redeviennent de l'eau. Les levées retrouvent leur craie. Les maisons respirent. Les objets réclament être lavés. Les mains lâchent les anneaux. Les ceintures se desserrent. Les pierres quittent les bouches. Les draps goûtent. Les feutres sentent la laine. Les bassines de cendres deviennent boue et sont vidées au pied des pommiers. Le bol se remplit sur la table. La syllabe monte intérieure, ne sort pas, meurt proprement dans la gorge, se résout dans l'eau, puis la bouche offre l'autre parole, muette, la main sur la nuque chaude. Le livret noircit sa dernière page pour cette suite. Nuit sans halo, carte effacée, chemin déplacé, couloir de drap, piquet modifié, planche renversée, masque corrigé, odeur tenue, raison refusée, pas de perte. En marge s'écrit la correction la plus chère, ne pas rendre au marais la dignité du marché, ne pas faire de théâtre de la prudence, ne pas croire à la vertu d'un sacrifice, tenir les matières, préférer la pauvreté des gestes à toute splendeur. On ajoute les ajouts d'atelier, clés prêtes, harnais à boucles bien graissés, housse propre pour les croix, peigne biseauté à remettre dans la caisse, chiffon gras sec, ruban de rechange, suif en pot, allumettes de soufre, étoupe parfumée, sac de sel cousu, pierre lisse lavée, lampe sourde à mèche courte, bouilloire rendue muette, vitre marquée d'un doigt de cendre. On barre d'un trait la mention des bouées et des effigies. On inscrit au tout début la phrase qui empêche de recommencer les légendes, la brière se tient par travail, pas par histoire. La mère range la perche dans l'ombre du ponton, elle rince la corde dans l'eau pauvre du matin, elle plie le jonc et le pose dans la boîte, elle étale les feutres au fil, elle essuie de suif une tranche de planche, elle remet de la cendre dans les pots, elle couvre de bleu les lampes propres, elle retourne les miroirs contre les murs, elle déplace au soleil l'écharpe revenue et désormais inoffensive, elle recoud un ruban qui s'est effiloché. Elle verse un peu d'eau sur la pierre du seuil pour vérifier qu'aucune peau ne se refait. Elle n'écrit pas de remerciements, elle laisse la table parler avec le bol plein. Le bourg, sans se congratuler, ajuste sa coutume. On place à l'auberge une planche peinte avec des gestes en gros, couvrir, assourdir, riduler, lester, défaire les routes, refuser les échanges, tenir les odeurs, reculer les reflets, attendre le vrai cri, remercier dedans. On interdit les polissages le soir, on interdit les chansons proches des étiers, on interdit les jouets lumineux posés au ras des planches, on interdit les promesses publiques avant la bande blanche, on donne aux enfants des galets pour le jeu du silence, on enseigne aux nouveaux les lignes de suif et les draps mouillés, on montre où planter les piquets et comment sentir l'odeur du bon papier. On confie à 3 maisons le soin des housses de croix, à 2 hommes la garde des peignes de bois, à une femme la mesure des mèches, à un vieux la fabrication des clés, à tous la charge de ne pas nommer la brume. L'hiver avancera et la brière reprendra ses métiers. Il y aura d'autres fièvres, d'autres retours, d'autres charrettes, d'autres colporteurs, d'autres vitres trop propres, d'autres coques pressées, d'autres bêtes nerveuses. Il y aura des soirs de fatigue où l'on n'aura pas envie de tendre une corde ni de salir une table. Il y aura des hivers où la nappe ne montera pas et où l'on se moquera de l'arsenal. Il y aura l'année où un étranger voudra prouver que les marais sont des histoires et où l'on devra lester ses poches par amitié. Il y aura peut-être, un matin, une perte que rien n'aura empêchée. Le livret a une marge pour cela. Pas une colonne pour le héroïsme, une ligne pour les corrections manquées. La peur, tenue, devient basse. Elle n'empêche plus de vivre. Elle se glisse dans les gestes comme une graisse. On apprend à poser les mains sur le bois, à lire la couleur de l'eau, à aimer les surfaces sales, à préférer les lampes voilées, à fermer un couteau sans qu'il chante, à garder une pierre en poche au cas où, à regarder en biais la brume pour ne pas lui offrir tout le regard, à compter les battements d'un thorax sans croire que le ciel y est pour quelque chose. On apprend même, à force, à sourire au matin sans s'y précipiter, on laisse au coq l'honneur de dire, on lui rend la vallée comme une devise modeste.
la Brière n'a pas cédé. Elle n'a pas été vaincue. Elle s'est épuisée contre des matières, elle a perdu ses belles idées sur des feutres et des cendres, elle a oublié un instant ses lanternes en rencontrant des lampes basses, elle a perdu le goût des reflets devant des vitres sales, elle a reculé devant la pauvreté têtue des mains. Elle reviendra plus tard sous une autre forme, un été en plein midi, avec des moires nouvelles, avec des éclats de libellules, avec des étangs nets où l'on verra jusqu'aux racines et où l'on aura envie de plonger pour se rafraîchir, elle proposera alors l'illusion d'un courant sur au plein soleil. Les livrets ont aussi des pages blanches pour l'été. Pour l'heure, le bourg range, la mère pose la main sur la nuque tiède qui n'appelle plus, le bol plein s'évapore sans boire de nom, la table sèche, la corde goutte du chanvre, la perche dort contre le piquet, l'écharpe étend sa laine au matin, les coqs picorent dans le gravier, les reflets restent dans les pots couverts, les miroirs restent contre les murs, les vitres gardent leur voile de cendre. La malédiction n'a pas disparu, elle s'est heurtée à un atelier. Et l'on sait, dans la Brière, que cet atelier se remonte chaque fois que la brume vient, avec les mêmes objets pauvres, la même liste brève, la même consigne têtue de ne pas prononcer dehors ce qui se remercie sur la table.